Gandang baga mga palbron. Ito kami kalispatang. Nakatang kami ni isang talan. Ito. Ano? Nakatang kami. Ito. Ganda oh. Mga palbron oh. Isa. Dalawa. Atako ba? Apa mga palbron oh. Dalawa. Tatlo. 5 piraso pala to. 4. Sili no. Ganda to oh. Sayang oh. Doon oh. Yan oh. Doon mga palbron lambot oh. Napakatabaan to. Ay, ang sarap nito. Doon siya oh. Doon oh. Yan oh. Ay, doon oh. Sarap to. Ito 5 piraso. Ayan. Ayan o. Ako palbron. Huli namin isang talan. Ako namin to. Pampaukol lang to. Pampauga ng palapa. Aming apulatanin. Ayan. Pampauga. Ayan. Isa apul tayo no. Ano. Kaya kasama ko si isang talan. Veterano din mga tayan. Ayan o. Ayos to mga palbron.